Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цы фӕдагурӕн куыст цӕуы Гӕбысты Георгийы хъуыддаджы фӕдыл, журналисты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта нӕ республикӕйы генералон прокурор. Нӕ бӕстӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ дунейӕн фенын кӕнын каталониаг уазджытӕ Ирыстоны лисынц документалон фильм. Ӕрӕздӕхтысты нӕм уӕлахизимӕ ӕвзонг гимнасткӕтӕн уыд хорз ӕнтыст Налцыччы уагъдцӕуӕг турниры. Абон президент Бибылты Анатолий фембӕлд нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады офицерон скондимӕ ӕмӕ сын раарфӕ кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон ӕмӕ министрадыл 35 азы сӕххӕсты цытӕн. Ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ лӕвӕрдтой алыгъуызон фарстытӕ ӕмӕ райстой бӕстон дзуаппытӕ. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ паддзахады раз лӕууы стыр хӕстӕ адӕмы фӕрныгад сырӕзын кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцӕуой ӕвӕрццагӕй. Махӕн сӕйрагдӕр хъуамӕ уа нӕ патриотизм, нӕ хорзахаст нӕ службӕмӕ, нӕ хӕстӕ хӕс кӕнӕм нӕ хорзахаст. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ сыгъдӕг дарддӕр кӕнджытӕм ерынтӕккӕ сисӕм, уымӕ гӕсгӕ уал нын фаг у, цӕмӕй сыхӕслӕвыны разы сыхӕс кӕнӕм. Бирӕ адӕмӕн искӕсты нысангонд ӕрцыдысты уӕлдӕр ӕфсӕддон хорзӕхтӕй, ауацамонгӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны медӕлттӕй. Ӕз куыд ӕфсӕддон адӕймаг афтӕ алхатт дӕр нӕхицӕн ӕмбӕрстон ӕмӕ зыдтон ӕмӕ иууылдӕр чи иста хорзӕхтӕ, мӕхи кӕмӕ барстон, уыдон иууылдӕр загътой, кӕцы-фӕнды хорзӕх ма райс, цы-фӕнды хъуыддагы тыххӕй сарӕзта йӕ уый, фӕлӕ уӕддӕр ӕвзӕр хорзӕх исы схӕцӕй, уый тыххӕй ма аразын алхатт дӕр хъӕуы фылдӕр сарӕзта иумӕ. Информациимӕ массон коммуникациты комитеты раздӕры сӕрдар Къӕбысты Георгий цы хъуыддаджы азымджын цӕуы, уый фӕдыл фӕдагурӕн куыст. Ацы фарсты фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд нӕ республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕджы брифингы рӕстӕджы. Прокурор лӕмбынӕг дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты ӕппӕт цымыдисгӕнӕг фарстытӕн. Се хсӕн уыд нӕуӕдзхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Нӕ республикӕйы бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты раздӕры сӕрдар Гӕбӕзты Георгийы ныхмӕ фӕдагурӕн куыстытӕ райдыдтой, ууыл генералон прокуратурӕмӕ хъаст куы бацыдис, уый фӕстӕ. Хъасты дзырдӕуыд, зӕгъгӕ, паддзахадон комитеты кусгӕйӕ уый йӕ куысты ӕруагъта барадон рӕдыдтытӕ. Генералон прокуратурӕйы барамындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад райдыдта ацы комитеты фӕдагурӕн куыстытӕ. Уыимӕ иу рӕстӕджы ма фӕдагурӕн куыстытӕ уагъд цыд ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ы дӕр. Цӕрон Къӕбысты Георгий уыдис нӕ хицауады минӕвар. Все эти обе проверки привели к тому, что мы первый эпизод возбудили по статье 286, это превышение должностных полномочий, что под этим подразумевает Кабисов, будучи председателем комитета связи и массовых коммуникаций, обладая властными полномочиями, значит, он обратил собственность о электросвязь в пользу, частично в пользу комитета связи, частично в пользу других лиц. Значит, что входило в перечень этого имущества? В перечень этого имущества входило то оборудование, которое частично установлено и сегодня работает на тех вышках, откуда мы берем сигнал и вещаем телевизионный сигнал и передаем населению. Да, в числе еще была еще техника. Это автотранспорт, это другая какая-то специальная, другая специальная техника, которая была просто брошена, отнята и брошена. И пришла в негодность в силу там, временных факторов, в силу каких-то природных факторов. И в Все это составило ущерб на сумму более 10 миллионов рублей для электросвязи. Электросвязь, я имею в виду, это предприятие, которое было зарегистрировано и поставлено на налоговый учет республики Кочевым Валерием Харитоновичем. Нӕ республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг загъта, зӕгъгӕ, Къӕбысты фырт ахст у законы домӕнтӕм гӕсгӕ. Были проведены обысковые мероприятия по месту жительства Кабисова Георгия Сергеевича по нескольким адресам. Да, он был задержан, доставлен в прокуратуру, допрошен и задержан в качестве подозреваемого. После этого сейчас очень много слухов о том, что без предъявления обвинения его закрыли и он находится под стражей. Ничего подобного. То есть в рамках уголовно-процессуального законодательства все сроки соблюдены уже. И ему было своевременно предъявлено обвинение в рамках процессуальных сроков. Предъявлено обвинение, избрана мера пресечения в виде заключения под стражу. Дзӕгъиаты Уырызмӕг куыд загъта, афтӕмӕй фӕдагуырд рабӕрӕг кодта, куыд Къӕбысты Георги сарӕзта барадон ныхмӕвӕрд архайдтытӕ. Будучи председателем комитета вместе со своим другом, товарищем Джиоевым Мирьяном, они сначала организовали некую фирму, потом решили организовать еще одну фирму. И таким образом, для чего? Для того, чтобы вы все знаете, что когда Магтиком, это оператор грузинской сотовой связи, ушел с территории после военных действий, они оставили на территории республики 10, скажем, вишек, вишек, да, ну это антенно-мачтовые сооружения. Да, эти вышки находились на территории республики. Кабисов Георгий воспользовался этим. Сначала они под различными поводами оформили земельные участки под этими вышками в сельских администрациях и районных администрациях, где они были расположены, где они расположены и сейчас тоже. Да, потом они сформировали пакет документов, то есть подложных документов, что они эти вышки сами построили, да, на свои средства. И после этого со всем пакетом документов они обратились в регистрационную службу и получили на себя свидетельство о собственности, что эти вышки являются собственностью частично лично Мирьяна Джиоева и частично они были оформлены на этот, как на фирму, которую они организовали именно с этой целью. После этого они, Мирьян частично от себя, так как они были оформлены лично на него, как на физическое лицо, и частично от фирмы реализовали эти вышки Остелекому, то есть нашему местному мегафону. Да, выручили они с этой сделки 23 миллиона рублей, 23 миллиона 700 тысяч рублей. Часть денег поступила на расчетный счет фирмы, часть денег поступили на расчетный счет Мирьяна как физического лица. И на сегодняшний день по тем показаниям, которые имеются в уголовном деле, все эти деньги были обналичены и переданы Кабисову Георгию Сергеевичу. Генералон прокурор ма куыд загъта, афтӕмӕй фӕдагуырд рабӕрӕг кодта, цалдӕр бастдзинад адӕттӕн мӕсгуыты сӕ иумиаг аргъ 7 милуан сомы кӕмӕн у, уыдон сӕхи бакӕнын ӕмӕ сӕ ӕндӕртӕн ауӕй кӕнын архайд. Ныр уыцы вишкӕтӕ ӕрцыдысты ахст. Дзӕгъиаты Уырызмӕг ма банысан кодта Къӕбысты Георгийы архайд Остелекомы, цы ран уый хъахъхъӕдта нӕ республикӕйы хицауады интерестӕ. То, что касается его участия или его представительства в ООО «Остелеком» как от лица государства, как обладателя 20% доли, он также, пользуясь своим служебным положением или своим положением представителя государства, он допускал большие нарушения. То есть он представлял, можно сказать, представлял свои личные интересы в совете директоров Мегафона, никоим образом никакой заботы или никакого внимания государству он не проявлял, а наоборот он также через аффилированные фирмы раздавал и за пределами Республики Южная Осетия. За пределы Республики Южная Осетия с 2010 года через вот эти аффилированные фирмы, так, предприятия, скажем, да, которые якобы выполняли какие-то объемы работ для Мегафона, было выведено 622 миллиона рублей. Я не говорю, что все эти 622 миллиона рублей были похищены, именно что на эти деньги ничего не было сделано для Мегафона, для Остелеком. Какие-то работы выполнялись, да, но в основном эти деньги мы можем сегодня заявлять так, потому что мы проводим проверки по объектам, которые якобы эта фирма строила или там прокладывала дороги, или какие-то там другие работы выполняла. И мы пока ничего не находим. То есть по те объекты, которые нами уже проверены, на тех объектах там нулевой результат, то есть выполнение каких-то видов работ. Ну и так, наверное, дальше проверка покажет, и мы уже конкретизируем эту сумму. И, наверное, будет, может быть, не 622, а будет чуть меньше. Но 622 – это выведенная сумма, это, на эту сумму была занижена прибыль у Мегафон, то есть у Остелеком, и она не могла показать прибыль и не могла выплатить государству 25% дивидендов. И, как вы все знаете, у нас есть еще и по нашему местному законодательству 20% от прибыли должны платить в бюджет. То есть вот эти суммы все не доходили до бюджета нашей республики. Республикӕйы генералон прокурор ма ӕрдзырдта алыхуызон фирмӕты фӕрцы ӕхца куыд ахынцыдтой, уый тыххӕй дӕр. Кроме этого, внутри республики были также организованы предприятия, которые тоже получали определенные подряды от Остелеком и которые якобы тоже выполняли какие-то объемы работ. Через них было выведено также больше, ну, приблизительно где-то около 180 миллионов рублей. Эти работы тоже нами проверяются. И мы скоро, наверное, озвучим и представим отчеты и президенту, и парламенту, какие объемы были выполнены, а какие объемы были просто нарисованы для того, чтобы вывести деньги из Остелеком. Генералон прокуроры ныхӕстӕм гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ Остелекомӕн йӕ бон у ӕмӕ хӕсса ӕфтиаг нӕ республикӕйы бюджетмӕ. На сегодняшний день, после того, как мы приступили к проверке и возбудили уголовное дело, и приступили уже к активным следственным действиям, Мегафон с четвертого квартала уже показывает прибыль. То есть сейчас нет в совете директоров Кабисова Георгия Сергеевича. На сегодняшний день Мегафон может уже показать прибыль. И я думаю, что за 2017 год прибыль Мегафона составит приблизительно около 100 миллионов рублей. Ну, может, чуть больше. Да, ну, представляете, это 25% это наши дивиденды и 20% налог с прибыли. Это 40-45 миллионов поступит уже в бюджет республики. Так что если население на сегодняшний день жалуется, что связь дорогая, что связь некачественная и интернет уже стал дорогой, то я думаю, одной из причин, почему у нас связь дорогая, является именно то, что Мегафон не могли распорядиться своими деньгами, своей прибылью. Фӕзылын кӕныны хъуыддагмӕ гӕнӕн ис ноджыдӕр бахӕссой ӕнӕзакъонӕй ӕмбӕстӕгтӕм сусӕгӕй хъусын ӕмӕ уыдонмӕ хъус дарын дӕр, кӕцы архайдтыты генералон прокуратурӕ зылын кӕны Къӕбысты Георгийы. Я бы сказал, что да, потому что та техника, которая была обнаружена при обыске у Кабисова Георгия Сергеевича, и имеет такие возможности, чтобы и заниматься и слежкой, и видеонаблюдением, и прослушиванием переговоров. Некоторые фрагменты мы уже как бы раскодировали и мы уже просмотрели. Да, и Я думаю, что это тоже будет ляжет в основу обвинения. И когда эти материалы будут легализованы, я думаю, что многие из его друзей, когда узнают себя, будут немножко разочарованы, а может и не немножко. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, Гӕбысты Георгийы ныхмӕ уголовон хъуыддӕгтӕй сӕ иу гом кӕй ӕрцыд фирма Электросвязь-ы директор Коцты Валерийы куырдиатмӕ гӕсгӕ. Уый куыд загъта, афтӕмӕй уымӕн йӕ телевизион сигнал адӕттӕн техникӕ ӕнӕзакъонӕй йӕхи бакодта Гӕбысты Георги. Прокуратурӕмӕ сывзӕрд фарстытӕ Коцты Валерийӕн йӕхимӕ дӕр. Конд ыл ӕрцыд уголовон хъуыддаг, фӕлӕ рынчын кӕй у, уый тыххӕй рӕстӕгмӕ фӕдагурӕн куыстытӕ урӕд ӕрцыдысты. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ абоны бонмӕ Гӕбысты Георгийы ныхмӕ баконд ӕрцыд дыууӕ уголовон хъуыддаджы ӕмӕ фӕдагурӕн куыстытӕ дарддӕр цӕуынц. Ӕхсызгон хабар ныййарджытӕн. Ацы азы райдианӕй нӕ республикӕйы фӕфылдӕр сты сывӕллӕттӕн иурӕстӕгон бафысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ уый бӕрӕг ӕххуыс фӕуыдзӕнис ныййарджытӕн. Социалон къабазы ма цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ фидар ӕрцыд сывӕллоны райгуырды фӕстӕ ӕхца бафидыны бӕрц. Ацы аз фыццаг январӕй уый фӕфылдӕр 10 000 сомы онг. Афӕдзы райдайӕнӕй абоны онг та нӕ гуырӕн хӕдзары хуры рухсмӕ фӕзынд 46 сабийы. Иурӕстӕгон бафысты бӕрц кӕй фӕфылдӕр, уый ӕхсызгон хабар у ныййарджытӕн ӕмӕ сын уыдзӕн хорз финансон ӕххуыс. С целью усиления системы социальной поддержки семьи, материнства и детства и улучшения демографической ситуации в республике и согласно указу президента нашей республики с 1 января 2018 года единовременное пособие на рождение ребенка составит 10 тысяч рублей. До сих пор с 2005 года эта цифра не менялась и составляла 5 тысяч рублей. Иурӕстӕгон бафыстӕн амӕй фӕстӕмӕ цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахъӕуа, уыдон хаст ӕрцыдысты нӕ республикӕйы бюджетмӕ. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй адӕмӕн фидын байдайой, уый тыххӕй бацӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕмбӕлон документаци. Уымӕй уӕлдай ма ӕнӕаивгӕ баззадысты ӕхца райсынӕн цы документты нывӕзт хъӕуы, уыдон дӕр. Ныр ныййарджыты нал хъӕудзӕн гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕныны тыххӕй бирӕ рӕстӕг фесафын. Готовятся уже дела и протоколы, и по поступлению всех документов в отделы соцзащиты населения города и районов это пособие уже будет выплачиваться детям, рожденным с 1 января 2018 года. По-прежнему те же самые документы, тот же пакет документов, конечно же, свидетельство о рождении, конечно же, справки с места жительства и паспорта граждан Республики Южная Осетия. Афтӕ ма ивд ӕрцыдис сывӕллонмӕ зилыны тыххӕй ӕрвылмӕйон пособийы райсыны уагӕвӕрд дӕр, фӕлӕ ӕнаивгӕ баззад йӕ бӕрц, ӕмӕ иу мӕй у 2000 сомы, цалынмӕ сабийыл иу аз ӕмӕ ӕрдӕг нӕ сыххӕст уа, уӕдмӕ. С 2001 января 2018 года это пособие будет выплачиваться на второго и последующих детей и составит 2000 рублей по-прежнему. До сих пор у нас это пособие выплачивалось на третьего и последующих детей. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ныййарджытӕн фидын райдайдзысты, пособитӕ раттыны фӕткыл хицауад куы бакуса ӕмӕ сфидар кӕна, уый фӕстӕ. Уыдон та ацы куыст хъуамӕ сыххӕст кӕной иумӕйы ӕмгъуыдмӕ. Тедеты Роза, Устаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Нӕ бӕстӕйы иууыл алӕмӕттагдӕр бынӕттыл документалон фильм сисын ӕмӕ йӕ дунейӕн равдисын. Ахӕм у йӕ сӕйраг нысан нӕ республикӕмӕ Каталонийӕ ӕрцӕуӕг уазджытӕн. Уыдоныл ирон адӕм ӕмӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад ныууагътой ирд тӕлмӕнтӕ ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, ноджы ма иу хатт кӕй ӕрцӕудзысты Ирыстонмӕ. Уазджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианнӕ дӕр. Нӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петрмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий сӕхимӕ райстой нӕ республикӕмӕ Каталонийӕ ӕрцӕугӕ уазджыты. Уыдон сты къахкъӕлӕттыл бырджытӕ, зилынц дунейы бӕстыл ӕмӕ документалон фильмтӕ исынц ӕнӕвнӕлд бынӕтты тыххӕй. Ацы хатт та равзӕрстой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ сӕ ӕрцыды нысан дӕр у уый фӕдыл. Ацы туристты къорд нӕ бӕстӕ равзӕрстой социалон хызӕг Твиттеры фӕрцы ӕмӕ сӕм равзӕрын кодта цымыдис. Уӕд уыдон фыстӕг ныффыстой нӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадмӕ ӕмӕ сӕ уыдон фӕхуыдтой нӕ бӕстӕмӕ. Ӕз уын уӕ фыстӕг куы райстон, уӕд ахъуыды кодтон, ома нӕмӕн хъӕуы афтӕ бакӕнын, цӕмӕй сымах ардӕм ссӕуат. Сымах фыццӕгтӕ стут, фыццаг адӕм стут, кӕдон бацыдысты Хуссар Ирыстонмӕ. Мӕ мӕн уырны мӕ фӕстӕ ноджы тынг бирӕ ӕмӕ бирӕ адӕм интерес кӕнджысты Хуссар Ирыстоны хӕхтӕй дӕр ӕмӕ адӕмӕй дӕр ӕмӕ культурӕйӕ дӕр ӕмӕ историйӕ дӕр. Ацы ӕвзонг командӕ ма амӕй размӕ ӕндӕр бӕстӕйы систой ахӕм фильмтӕ. Нӕ республикӕйы уыдон уыдысты ӕмӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ систой диссаджы кадртӕ Цъон, Халаца, Бурсамдзел, Ерман ӕмӕ ӕндӕр хӕххон бынӕтты. Къелы цадмӕ бацӕуын дӕр бӕргӕ фӕнд кодтой, фӕлӕ сын нӕ бантыст. Туристтӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй иннӕ ӕрцыдӕн ӕнӕмӕнг ӕрбацӕудзысты ардӕм. Уый фӕстӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр уазджытӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Спасибо, дорогие друзья, much, что вы нашли время прийти сюда, ко мне, познакомиться со мной. Мне это очень важно. И мне всегда важно находить новых друзей. А что касается того, что у нас сейчас достаточно, так скажем, пустые или одинокие горы, то вы, наверное, знаете о том, через что нам пришлось пройти последние 25 лет. И я бы очень хотел, чтобы, так сказать, ваше посещение оказалось счастливым и удачным для нас, и в следующий ваш приезд, а я надеюсь, что он состоится, вы заставите, может быть, какие-то хорошие изменения в горнолыжные курорты и так далее в этом плане. И для меня, наверное, и для всех значит, наших граждан лучшей наградой будет то, если вы захотите сюда вернуться и вернетесь, и еще приведете с собой с вами, к нам еще больше друзей. Медойты Дмитрий та уазджытӕн балӕвар кодта нӕ республикӕйы тырыса. Уый фӕстӕ каталониӕгтӕ фембӕлдысты нӕ журналисттимӕ ӕмӕ сын дзуаппытӕ радтой сӕ фарстытӕн. Радзырдтой сӕ бӕстӕ ӕмӕ сӕ адӕмы, стӕй сӕхицӕй чи цы куыстыл хӕст у, уый тыххӕй. Загътой, се ппӕты дӕр кӕй цымыдис кӕнынц къахкъӕлӕттӕ ӕмӕ кинотӕ исынмӕ. Ам махмӕ цы фильм систой, уый та бацӕттӕ кӕндзысты ацы сӕрдмӕ. Абон нӕ уазджытӕ здӕхынц фӕстӕмӕ. Сӕ ацыды размӕ уыдон загътой сӕ хорз тӕлмӕнтӕ нӕ бӕстӕ ӕмӕ нӕ адӕмы тыххӕй. Загътой сын бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Цоциты Марианна, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы ӕддагон развӕдсгарӕн службӕ абон уагъд ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн кадджын ӕмбырд. Бӕрӕгбоны хайад райстой ацы службӕйы къухдариуӕггӕнӕг Уарзиаты Алексей, коллегийы уӕнгтӕ ӕмӕ сӕрмагонд сконд. Мадзалы кадджын уазӕг уыд Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар Александр Пегишев. Уый фӕстӕ службӕйы къухдариуӕггӕнӕг сӕрмагонд скондӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хуыздӕр кусджытӕн радта кады грамотатӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны ӕддагон развӕдсгарӕн службӕ пресс-службӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Радон брифинг информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн. Уый ацы хатт та уагъд ӕрцыд хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн. Банысан ӕрцыд гарзджын тыхты хайбавӕрд нӕ адӕм ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы сабырдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Ӕрымысыдысты Ирыстоны хъайтар Хуыбылты Валерийы рухс ном дӕр. Брифингы уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы радон брифинг уыд хъахъхъӕнады министрады сырӕзты боныл 25 азы сыххӕсты боны кадӕн. Бирӕ сты министрад ӕмӕ йӕ службӕгӕнджыты лӕггӕдтӕ нӕ адӕмы Фыдыбӕстӕйы раз. Министрады сырӕзт баст у Ирыстоны хъайтар фырт Хуыбылты Валерийы номимӕ. Уый уыд йӕ фыццаг министр дӕр. Когда отдельные боевые отряды понимали, что эта война так быстро не закончится и очень сложно отвоевать независимость республики, было принято решение просто соединить все эти отряды в одно Министерство обороны республики. Мы все знаем, что у истоков создания Министерства обороны стоял наш герой, всем нам известный общественно-политический деятель Валерий Николаевич Хубулов. Именно он собирал все те патриотические силы, которые были в республике, в условиях того, когда не было ни оснащения современного боевого, ни каких-то профессиональных познаний военного дела. Наши ребята шли на защиту рубежей Родины, воодушевляемые своей силой духа, своим желанием защитить свои семьи, свою землю. Абон нӕ хъайтарты удуӕлдай тохы фӕрцы Хуссар Ирыстон у сӕрибар ӕмӕ хӕдбар паддзахад. Мы просыпаемся в мирном Цхинвале, мы строим свою жизнь, развиваемся, но ценой многих потерянных наших героев, наших патриотов, которые, не задумываясь, отдавали свои жизни. Молодые ребята, 22-летние, 18-летние, не знали, вернутся ли они в свои дома, когда выходили на очередную тревогу, на очередной пост. Низко им. Низкий им поклон. Большая им благодарность. Нӕ Хъахъхъӕнынады министрады дӕлхӕйтты иу хай сты Уӕрӕсейы гарзджын тыхты сконды. Афтӕ ма уыдон ӕппынӕдзух хъусдарды бын ӕмӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты министрӕдты хсӕн бафысгӕ бадзырдты бындурыл азӕй-азмӕ хуыздӕр кӕны сӕ хӕстон цӕттӕдзинад ӕмӕ техникон ифтонгад. Бӕрӕгбоны кадӕн Хъотайты Мария раарфӕ кодта райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн. Все Министерство обороны с профессиональным праздником, с Днем Создания. Низкий поклон еще раз всем тем парням, которые дали нам спокойную мирную жизнь, процветание и будущее нашим детям. У нас проводятся регулярные учения боевые, оснащение идет техническое. Армия пополняется и количественно, и растет качественно. С 2005 года Министерство обороны стало направлять в лучшие военные вузы Российской Федерации наших абитуриентов, и состав профессиональный обновляется постоянно молодыми кадрами. Абоны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ис цӕвиттон, кӕмӕй райсой ахӕм хъайтартӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ хъомыл кӕнӕм райгуырӕн бӕстӕм уарзондзинады ӕнкъарӕнтыл, банысан кодта Хъотайты Мария. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ, дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн бирӕпрофилон колледж бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон изӕр. Ардӕм хуынд ӕрцыд бирӕ уазджытӕ, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты традици ссис алы бӕрӕгбонмӕ дӕр мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын. Абон дӕр та бирӕпрофилон колледжы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон огонек, кӕцы ӕрӕмныхгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджыты боны цытмӕ. Изӕрмӕ ӕрбахуыдтой Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты. Концерты организатортӕ бацӕттӕ кодтой видеороликтӕ ӕмӕ концертон номертӕ патриотикон темӕйыл. Колледжы коллективы номӕй раныхас кодта ахуырадон уагдоны директор Козаты Лирӕ ӕмӕ банысан кодта бӕрӕгбоны ахсджиагдзинад. Всю мою жизнь, а жизнь у меня, слава богу, долгая, 23 февраля это был праздник по календарю, и мы всегда ее отмечали в школе, в пионерской организации, в комсомольской организации. Но сказать, что этот праздник трогал мое сердце, никогда в жизни, никогда. Это был для меня обычный праздник. И только вот этот ужас, через который мы прошли в течение долгих лет, дал мне осознать всю важность этого события. Колледжы директоры фӕстӕ раныхас кодта Ирыстоны Фыдыбӕстӕйон хӕсты активон хайадисӕг Бестауты Бала. Хӕстӕй хуыздӕр у ахуыр. Ахуыр, спорт ӕмӕ искусство. Ӕмӕ сымах бӕстӕ рхӕссой. Ӕви нишайме байу кӕнджыстут. Ӕмӕ фӕндис ӕмӕ кӕдӕртӕ вахт кӕнджытӕм хъусут ӕмӕ Ирыстон размӕ ӕмӕ кӕнджыстут. Колледжы коллектив бӕрӕгбонон мадзалмӕ ӕрбахуыдтой ахуырады министр Гасситы Наталийы дӕр. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ ма рох кӕной нӕ адӕмы къухты, сӕрибардзинад цы аргъӕй бафтыд, уый. Говорить об этом без трепета, без слез, без воспоминаний, конечно, невозможно. Но я думаю, что память о войне – это гарантия мира в будущем. Помнить каждого, вспоминать каждого – это, еще раз повторяю, уверенность в том, что завтра это не повторится. Как только мы все забываем, все возвращается, не дай Бог. Поэтому я благодарю сегодня руководителей колледжа, директора колледжа Веру Филипповну, всех преподавателей. Абон цытджын ӕгъдауӕй кад кодтой ӕрмӕст ветерантӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕрымысыдысты не хсӕнӕй чи фӕхъуыд, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ иу уыд Дзабиты Геннади. Уый кадӕн йӕ ном хӕссы нӕ горӕты уынгтӕй иу. Хъайтары хо кусы ацы колледжы ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта Геннади, стӕй йӕ иннӕ ӕфсымӕры тыххӕй дӕр. Уый дӕр фӕмардис Фыдыбӕстӕйы сӕрыл тохы быдыры. Йӕ раныхасы кӕрон дыууӕ ӕдзард хъайтары хойы раарфӕ кодта изӕры ӕрбацӕуджытӕн. Сейчас я хочу сказать, вечная память, конечно, моим братьям. Я горда ими. Я хочу сказать всем вам спасибо, всем, всем, которые не забывают имя моих братьев. Спасибо вам большое. Изӕры организатортӕ бацӕттӕ кодтой цалдӕр видеороликы нӕ хъӕбатыр лӕппуты тыххӕй ӕмӕ сӕ балӕвар кодтой ветерантӕн. Изӕр фӕцис, фӕлӕ ма фембӕлды хайадисджытӕ мысыдысты ӕмӕ дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ. Кобустагонд Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд республикон турнир волейболӕй. Ерысты организатор уыд Цхинвалы администрацийы спорты хайад. Призтыл тох кодтой авд командӕйы. Турниры регламентмӕ гӕсгӕ алы командӕ дӕр акодта фӕйнӕ иу хъазты. Иуыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта мидхъуыддӕгты министрады командӕ. Дыккаг бынат бацахста Хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ ӕртыккаг та систы Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Бӕрӕг ӕрцыдысты хуыздӕр хъазджытӕ дӕр. Сӕрмагонд призтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Лалыты Ибрагим, Дзабиты Ацӕмӕз, Евгений Чимизов ӕмӕ Босыкты Давид. Командӕтӕ зонын байдайынц, сӕхи босатӕ кӕнын байдайынц, заранее зонын байдайынц, кӕмӕдӕр арвитын байдайынц, зонын байдайынц, сӕхи босатӕ кӕнынц тынг хорз, тынг хорз хъазтытӕ цыдис, тынг интересный хъазтытӕ. Сӕхи равдыстой, вообще тынг сӕттӕ. Иннӕ аз ноджы фылдӕр кӕнын байдайынц командӕтӕ, ӕмӕ иннӕ аз та фӕфылдӕр уыдзысты. Равдыстой хорзцӕттӕдзинад ӕмӕ нӕм ӕрыздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй. Нӕ республикӕйы ӕвзонг гимнасткӕтӕ хайад райстой Налцыччы уагъдцӕуӕг турнир «Снежинка-йы» ӕмӕ бацахстой дыккаг бынат. Ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕхсӕнадӕмон ерыстӕм. Чысыл спортсменкӕтӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Гимнастикӕ у спорт ахӕм хуыз, кӕцы стыр ахъаз кӕны сывӕллӕттӕн ӕрмӕст се нӕниздзинад сфидар кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма сын ӕндавы се ддаг бакастыл дӕр, аив сын кӕны сӕ уӕнгты сконд. Уымӕ гӕсгӕ ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты гимнастикӕмӕ барвитынц хӕрзчысылӕй. Нӕ гимнасткӕтӕ кӕддӕриддӕр ӕрыздӕхынц хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ алыхуызон фестивалтӕ ӕмӕ конкурстӕ, ӕмӕ ахӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕ къухы бафтынц стыр куысты фӕрцы. Ӕмӕ та ныр дӕр нӕ чысыл спортсменкӕтӕн сӕ къухы бафтыд радон ӕнтыст уыдон хайад райстой Налцыччы цӕвӕг турнир Снежинкайы ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй. Турниры хайад истой Цӕгат Кавказӕй 10 командӕйы ӕмӕ нӕ командӕ бацахста дыккаг бынат. Вторые выездные соревнования команды «Иралим Валерия». Первые наши соревнования прошли в Краснодаре в прошлом году, в ноябре прошлого года. Там мы заняли третье место. И на прошедших соревнованиях 17 февраля в Нальчике мы заняли второе место. Это отличный результат для второго раза. Судьей на соревнованиях была Елена Чухлебова. Она тренер сборной Моздока. И я тоже была в составе жюри. Очень понравилось выступление нашей команды. Оценили положительно, что очень приятно. Командӕйы уӕнгтӕ уыдысты 18 азы кары сывӕллӕттӕ ӕмӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Семӕ уыдысты сӕ тренер Саулохты Наталья ӕмӕ хореограф Зассеты Элина. Мы очень волновались, когда мы выступали, старались получить первое место, но получили второе. Это тоже хорошо. Мы с удовольствием выступали на ковре. Это было очень хорошо. Мы приехали с радостью. В нашем возрасте там было 10 команд, но мы завоевали второе место. Мы хотели первое место, но получилось второе место. Мы будем очень сильно стараться, и в следующий раз мы займем первое место. Нӕ республикӕйы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цыхуырбаты Зема куыд загъта, афтӕмӕй ацы ерысты хайад истой Цӕгат Кавказы иууыл тыхджындӕр спортсменкӕтӕ ӕмӕ нӕ командӕ Ир-Олимп Валерия дыккаг бынат кӕй бацахста, уый у хорз бӕрӕггӕнӕн. Вот этот турнир «Снежинка» был у нас внесен в календарный план, так что это такие ожидаемые соревнования, и мы вот приняли там участие. К сожалению, должна была выехать еще и другая команда, но вот выехала одна команда. Успех наших девочек, они достойно выступили, и мне это очень приятно, как руководителю, ну, вот этой организации, так скажем, Федерации художественной и эстетической гимнастики, что у нас есть тренеры, которые уже могут сами выезжать и вывозить своих детей на соревнования. Ныр та не взонг гимнасттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕхсӕнадӕмон ерыстӕм, кӕцытӕ уагъд цӕудзысты Ростовы. Кокойты Анжела, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 25 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы иу градус, уазал ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы иу градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы иу градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар ӕхсӕвы иу градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Сымах та бакӕсут президенты пресс-секретарь Гасситы Динӕйы брифингмӕ хуыйӕн фабрикӕйы фӕдыл сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ.